Эдиге. Ногайлардынъ Сыйыра йыравы Токтамыс ханга Эдигединъ асылын айтып береди. Ол Эдигединъ ягын тутып, «Каш!» дегенди билдиреди. Эдиге кашады. Онынъ артыннан кувгын туьседи. Сонда кувгыншыларга Эдиге булай деп толгайды. Мен кайтпан да, кайтпан да, кайтып Эдил оьтпен де, энегеси бийик боз орда, ийилип салам бермен де, тоьбем кутсыз болган сонъ, эрневи юка шынаяк хан саркытын ишпен де, эрним елкек болган сонъ, этеги алтын, енъ алтын хан тонларын киймен де, ийним кутсыз болган сонъ, кулагын буьздей кадаган, кекелин кыздай тараган, юргенде ызын санаган хан атларын минмен де, авым кутсыз болган сонъ, ой. Шорасыннан шора боьлип берсе де, шорагасы болман да, байталыннан байтал боьлип берсе де, байлап кымыз ишпен де, авызым кутсыз болган сонъ, майтагыннан майтак боьлип берсе де, падишалык суьрмен де, басым кутсыз болган сонъ, эр болып атка минген сонъ, бир йол алып юрген сонъ, хатын болып кайтпан да, оьпкелеген соьзимди коьктен огым айтпаса, авызымнан айтпан да. Ой. Карагайдан бийик терекпен, басыннан давыл оьтсе, тенъселмен. Мен мендирмен, мендирмен, менменликте тоба кылган эрдирмен. Дослар отын соьндирмен, душпан отын яндырман. Экенлик оьл тоьгерек, алдавлы соьзинъ не керек? Бу кеткеннен кетермен, Шатемир ханга етермен. Шатемир мага кол берсе, Кудай Аллам йол берсе, Токтамыстай тиси кертик, тили муьлтис ханларды аяк астына салып, бир